Kimin? Kimden alacaksın arabayı ki? Özkan'dan mı? Ben isterim, dur bekle arayayım istersen. Para mı vereceksin? Para verecek misin? Para ya ben bizim arkadaşımız arayayım onu, bana dönüştü. Olmadı. Bizim Elfaz ya bir tane araba var orada da fazla. Bir tamam. Eğer para yok para mara verecek misin? Evet, tamam. Ha? Tamam yok yok belki ya. Tamam. Ya ben konuştum da akşam diye konuştum dedim. Dükkandayım ben ya. Dükkandayım. Dükkandayım ben. İşte hallettiler işte şeyi falan çalıştılar. Benim şeyleri taktı. Benim işte şeyleri taktı, aileleri falan taktı. Bağladı işte. Tamam. İki. Kayıttı hepsi gitti ya ben dayım oturuyor.